Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat naggapo. Kan ni pagayam Frankie, adinan dinakama ti lugar na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ado dagiti mangmangeg ko may papan iti nobyak, ngem jak ingkang kano, gapu tamas ad-adda ariming baw, ti panagayat ko ken kuana. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Frankie. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Dayjay a klase ti babae ti kayat mo nga asawaan, Frankie. Apay nanang. Apay akasta ti sawuyan. Adda nakasabatak di taile. Kasla di na nakita ti tao. Hello, Auntie Dina, di napay ko na. Mga no di na kay nakita nanang. Kasano kumasaan kat nagsabat kami? Tinalyaw naktupay. Ngam di man la nagtagare, wano imisam man la kuma. Pasensyaan nyo latan. Mga no na iranalaang maditimod na. No kasta, masikog ka, Chelsea? Naskan ka di pa'y nga ulitat nga ibaga, Frankie? Nanang, hintay dumanon iji balada, Chelsea. Tatulagan tayo, ti panagkasarmi. Talaga ka di nga asawaan da dya babae. Ngamen, no siyakla ang amay sa, Jack magustuhan ti style na da dya babae. Saan ko mga umanay, jay di na nang pansinan kada kayo. Amangan no maditimod na idi. Saan mo nga ikalintagan? Ta saan laeng aday jay agundaway? Ken adu pa'y timangmangag ko maipapanken kwa na. Noon niya man nagiti sayang gusang nga nangagyo, awan kanyak na jay nanang. Ay ayatek ni Chelsea. Ket nakasagana ak ang mangawat, noon niya man dagita apakapailawan na. Pare, nabayagan na saan tayo pa'y nakapagsasango naginom Pasensya na pare, dubli kayo na kami nita. Tapno maipaay ko tinagarbo akasarmi ka ni Chelsea. Apay, masapol ayaan agarbo ngamin. Di uray man simple kumalaeng. Di importante pare, agkalay sa kayo. Maminsan lang mapasamak itibiyag minayta pare. Iso nasken nga rod anagarbo. Tapno agbalin nakalalagip day ta apasamak kada kami. Rumor kan dito si Led. Mangan tayo. Makan kay latan. Sanak pa yung mabisin. Anya, umay kakid din. Di kag bisbisin. Ang mga numabisinan day ta sikug mo. Jack pa'y nga rod mabisin. Apay ayada gulit ka. Day ta nga rod anak tati pampanunutek. Ay apo, saan ka matamaw-awatan, Frankie? Saan ka mabisin? Wano di mo la kaya't akasango ang mga andananang. Parehas da. O anya, napnag kan? Kanipon nagnaad ni Chelsea dito'y balay. Man-mano ang makigidan ka na tayo amangan. Huwag nga rod. Hey. Naminsan, wenno namindwalaeng anakisangaw. Kasla mapilpilitan pa'y. Pasensyahan nyo latan tatang, nanang. Kapigsaan nga minti panagninaw na. Saan nga umanay day ta rason? Ti kunabkit day, di na kami kayat akasango amangan. Saan mat ngay tikas ta nanang? Ay na Frankie, nakankadlaw matkat. Ti kunabkit day, di na amaw ti makibagay. Kas kumaita, imbes nga da dito iruar. Saan? Tadamanan iti sinedyo nga agkulkulong. Atan may pagbagadanan ng may papankang ka, Chelsea. Anya ti pagpagada. Makadlaw dan tadi ka man lang makisango amangan kadakwana. Akasla, karugit mo ida akasango. Jack pa'y lang rin mabisin, mat. Alangan mat apilitat timangan. Uwan angam kanayon latan nakasta. Sapay no yung kamangan. Makita mi da dita kusina. Di ka agsaw. Kaslawan nakitam. Talaga kaya masipsiputan dang Saan na pa nagsipot da jay? Saan mo't kami na nasayat da jay nga raramidam?
Kaslamat la taaso na labas-labasam lagi tinaganak ko. Iparenovate ko man dyan daan na balay, tatang. Nay, apay pa-renovate mo. Ijay kami ko mga agnaid nga agasawa. Tani, di naman agkaawatan ka ni nanang. Ikat mo na. Awan parikot iti dayta. Total, awan matlat ti agnanaad ijay. O sige, iparenovate mo nga Rod. Hindi pa'y kumangamin ngay makar kayo Ay nakaayamag bakit. Kaskalan yan ita. Pasensya nyo lahat tanti asawak nanang. Sana bali, man-manu kay ton nga agkita inton makaakar kami. Noan niya nga minti bakbakan na kan ka. Takas talaw unay ti panangayat mo kun kuana. Gapo ka day tanapintas. Anya kay lakid di mo tananang. Itimat kwarto mi na dyan. Asos, amangan nun yan tinapasamak iti asawak. Kung naklakid din nun yan tinapasamakan ka. Apay manan aya. Anya manan ti pagkaskastam. Oh, apay ti kunayo. Jack nangag ti pagsarsaritaan nyo. Awan matmadi nga imbagbagami maipapankan ka. Ay na, dinakman pagbalinan asaan ang makaaw-awat si ka, Frankie. Ay, diyak amukon ka. Aglablabos ka. Agyaman ak ta nakaakar tamatlangan. Awanan ti mga sipsipot iti amin agaraw ko. Taasino ko matimang sipsipot kan ka. Ninanang mo ah. Pagarup mo la dayta. Anya kumangay tiga po asiputan na ka. Kat isulat ti makaibaga ano apay. Ken maysa, amok asipod pay. Saan dakon akayat aparaken ka? Tila mapampanunot mo. Namday ti tibagakken ka ah. No saan dak akayat? Saan lang ah? Apay ti kunada? Kayat kumat ida? Ikanak iti kwarta, Frankie. Pangaramata may ha. Adamat kayat ko agatangan ah. Kan ilayon kun ti gumatang itibado ni baby. Sige nga Rod. Makaamukan agumatang itibado na. Saan ka amakuyog? Tadarami dak ijaaway. Wan, kabang ilakmat. Alang arudan ah. Mangtid kan tamapanakon. Sayang ti oras. Day, nakadagas ka man, Frankie. Wala nang. Umay kay awisan ka ni tatang. Kaduan kay ngagburas it kamatis inton bigat. Day, awan na. Awan ba't tinapatag apapanak inton bigat? Ni tatang ay. Ang sabagay, ibagayon tukon kwanan. Mala, ibagak to inton sumangpa. Na, ayan nga tinaluto amasida. Dahito imutlayin saan ko iti agsapang inapoy ta daditoy. Chelsea! Ayan mo ngay. Ayan nga tilinuto masidaan. Awan pay, agluto ak pailaang. Anya turasan, pananganan. Mabisinan ang dananang. Naiturog ko nga rod. Tsak mat napuutan ng ti oras. Salbag dahi ta turog-turog. Na, alawanan, agluto akon. Uresanan, dumagasak to dita isturan iti dilata asidan mi. Mabisbisin da tao, kastoy pay. Anong santayon na da iti dilata asidan, tadimot nakaluto no Chelsea. Mapaglutom ayabot ti tao asadot. Imbag man ta nagluto pa iti inapoy. Insaan ko kidi da ita, sakbay nga mayak dito ita agsapa. Na, kat anya launa yun ngay ti inubobrana. Nakaturog ah. Masurunak pa itayin. Mabisbisinak, sawan pa ila naluto. Naimbagata na panunot ko ang masikog. Jakat nakaisawang iti pakasairan na. Day tamot nga minti magbagami kan kaidi. Ngam di kamot na mati. Anya ngay ita. Aday ta kay manananang. Ala, mangantay kit din. Frankie. Isturbo kayo ti pa naturog. Isturbo ngay magbagam. Salbag ka. Aganakaksan. Agsasaro nun ti panagsikal ti tiyan ko. Anya?
Aga nakaksan ko nag. Tulang ka kadi. Di ka gungot ah. Mabit lang. Inakmang kita iti pagluganan ta. Tama pantay di ospital. Apay, nangibat siya iti anak mo. Awan mat asaklot mo ang nagsubli dito eh. Sinublat ni Manang Julie. Ipapainit na Jerwar. Adamanin ni manang mo. Inton kwan, adaman makita na napang dilawan na kanyak. Kanya ka di mananday tangay bagbagam aya. Ang pay sumat. Sigurado nga iso ti imay, taumay nakmanin siputan. Alaksal denghan. Day titi madikan ka. Puro negatibo ti kitam kadakwada. Nyamat ng tikas to eh. Frankie! Sakluto mamat ni baby. Napambanuga ka nagapoy di away. Mabalin nga away rampay lang. Tay ridap ko biit. Sublatag to inton madamdama. Tikunam ka di kat si kalang ti mabambanog. Hoy, Frankie ah. Saan aga po nga dak lang dito'y balay nga agaw-aw-awir. Kat saan ako na mabambanog. Awan mo timbaga kakasta. Amok amabambanog kamat. Amo matlagayam. Apay ti Wenan. Siya kon, timang kita iti anak ta. Maturog ka no iso ti kayat mo. Nanang, ada ka din ni tatang dita? Adamat, apay aya. Itadyo man ta cellphone ta kasaritak biit. Mabit lang nga raw. Oh, hello, anak ko. Tatang, pakialis yun to man di sibog ti kamates. Ken pakilinong yung mutlangan ginuang. Apay. Ada pa panam? Agawirak tatang. Iso nga anusan yun ah. Mayat idadalaw sa ti kukum dita. Ngam di ka pinakaluto. Aldaman, Ding ka agluto no mabisin ka. siyak ang mabambannog iti away. Siyak pala iti paglutuhan. O di agi na nakangarod na nabannog ka. Ilapas ko lang daytoy. Sakma pa nagluto. Ay unay daytan. Makauman ti kasta nga style mo. Pinalpalabas ko lang ti kasta galim idi masikog ka tapno amom. Kat, itatasangan akong amasikog. Saan mon ang mapalabas, kasta? Ay, unay yan aya. Ikan nakpay iti at atindog a pasensya. Diyos ko. Itaman pa'y, ana isaroong ka dito'y balay, Frankie. Umayat man makikape manang. Agkape ako may di balay tay. Makapawan ganas. Agtimpla ka lata ditan. Ada na pudot adanom dita termos. Apay nga minaya. Nagapa kayo man ang agasawa. Yapay nga eh. Maumuma ako na talaga iti ugali na. Sobra ti kinasadot na. Kat day tamot nga min ti ibagbagami idikan ka. Ta iso ti ibagbaga dagiti makaamam mo kan kwa na. Kunak ano agbaliwan. To agasawa kami. Ngam saan mat gayam ta adda pa si Madot. Ay, nawan lang ata ti anak ko eh. Insin ako. Da kayo mat gayam nanang. Umunag kayo. Jack peket na kay daldalimaнаkan. Unay mo't akinawara to'y unag tibalay yun, Frankie. Jack na isim pa taglablaba ka nagiti namurungan mi. Anya, si kati aglablaba. Anya tararamidan di asawam. Adada iti anak mi, iti kwarto. Maturog da. Gapo ta nakaturog di anak ya, maturog mo ton. Aya po una yun dayta. Imbis kumamait nga umay agisimpa kadagito'y awara. Di ka kadi mabain ka ni nanang. Nagdalos. Kaya nagisim pa ka nagiti wara. Pagbainak ko ma, katjak mat imbaga dalusan na. Anya. Kagpay sumat. Uray ko man yung silang amin ti aramidam. Ti agdalos. Saan kat amat maturog. Nakaturog ti anak ta, maturog ka mat. Iparit mo ang maturog ha, kasta? Saan mat? Angam no mabalin ko adamot oras mo ang agdalos. Tani, nakababay no daw may atao dito'y balay. Ken nakarkaro manen ang nakababayin no makita dagiti bisita anawara ti unag ti balay. Dear Mr. Lonely. In-check mo ka din day tagamit mo. Ang mga no dapat tisan mo na irubwat. In-double check ko itayan. Okay nga Rod. Kasanugayam. Umay ka di matlaang ni Diego. Saan? Ada ka no asikaswan na.
Ay, kunaklakit din no umay. Tamakigiddanak pumamanin kada kayo. Ni, uwan ko maa. Okay, kunamat nga awan ng tinabatim. Mapantang aro din aguray itibos a pagluganan tanga agawin. Pasensya ka na. Saan ka na nasukon, tani? Ada na patig ngayon na si kaso kitay. Uwan, okay lang. Saan mo mat nga obligasyon ti umay mang sukon kanya? Naimbagkit di ko naman. Ta saan ka na ibayag, kit nasabat ka. Kat dinardaras mo nga taa. Pudno lao na iti imbagam. Asus. Mailiwak nga rod kan. Manang, mapan ka kanoy di ayan ni Nanang. Apay ka no? Diyak mo Basta imbaga na nga ayaban ka. Ay, sapay ko nakamaturog akon. Mariknak ti bannog ko anak biyahe. Ingkakit din. Tama nga numaurayan kan ka. Pagsasawan na kan tumanan. Sige man laangan. Anay ko, Nanang! Nagsakit mo tanti kinadalyo. Saan ka na nga imbagak asinamon de dyan lalakay? Ay, ayatak ni Diego, Nanang. Anay ko! May sinansamot ng tilapayag ko. Talaga nga isinak day talapayag maunusan ka dumdumngag. Nanang, Ulitak manan nga ibaga si Melody Sina amon day dyan lalakay? anya lang unay nga minayat, idiyo pangayatan ko ni Diego, Nanang. Nasingput mat. Ay awan bibiyang kaw, nauray singpat namin na singpat. Basta ti kayat kaw, sina amon. Naawatam. Ay, anya manan ay ati pagngiw-ngiwatan dya inam. Melody. Gapta sana ka nagtungpal iti kayat na nga isinak ni Diego, tatang. Anya? Diyak maawatan ni Nanang. Ay, pasensya kan anak ko. Noawan man lati maaramidak. Hamuyo mo ti ugali dya inayaw. Uwan tatang, maawatak. No apay mo't ngamin akas jay ti ugali ni Nanang. Kaano gay amaamuan ti resulta na dyan na panyo nagiksaminan? Manupay abulan ti urayan, Nanang. Sakbay nga i-release da ti resulta. Ay, nagbayagay. Barang no makapasa ka may, tapno adama survey amin ang nagastos mo. Manipod panagadal mo, aging ganita panagribiyaw. Nanang, O, pudno mait. Pudno timbagak. Iso nga ikararag mo ang makapasa ka. Tano saan? Agsaga na ka kanya. sana ka basta makaruwar. Nakabantay namin kanyak ni Nanang. Mailiwak unay kan. Doon alawas asanta nagkita. Anyang arod ngay. Aganos ta pailaang Pumayak sa langin ng Jibalayo. Anya, di ag-adan ang makaungot kanyak ni Nanang. Anya matan. Agpakada ka na. Arumwar ka, tagkita kayo itigayim mo. Sige, padasag na ron ti agpakada. Barong palubusan nak ni Nanang. Tatang, ayan ni Nanang. Rimwar, napanijayan ti kumari na. Kasta ka di? Apay ay asap sa pulom ti inam. Rumarak ko mga mintatang. Agkita kami iti may sa agayam ko. Malangarod anak. Siya kung ti mangibagakan ko ano sa pulan na ka. Agyaman naktatang. Ay, pakawanan naktatang. Nooray si ka, kat inulbudan ka. Kailiw ka ko na yan, Melody. Kasta akmet, Diego. Naimbag ta pinalubusan da ka. Awan ni Nanang ijibalay. Ni tatang tinagpakadaak. Imbagak abarkadak ti kasinarak ko. Pasensya ka na. No pinagulubod ka. Gapulang iti ayat kong agkita ta. Sa di daw tinaggapo ang Melody, Nagkita kami iti may sa abarkadak, Nanang. Barkada? Wandaw, day siya lalakay. Ay, barkadak, Nanang. Ay, sana ka mamatay. Asinaw a barkadam. Nilili, Nanang. Awagam itamot laang. Kaya't kaw a kasarita. Ha?
San mo ka din ang nagtimbagak? Awagam ni Lilay takasarita. Pasensya ka, Lily, ah. Loka ka, Melody. Mangiramraman ka. Imbag tanasins ko itay. Kasano, no naisungbat ko asaan ta nagkita. Lily, Ay, no maminsan, no kasjay apagrason nak. Pakaamo anak, tapno sa anak matamakmaklaat. uwan, Lily. Pasensya ka lakuman. Nuuray si kakat na iramraman. Brian, siya kung timang kadwa ka ni tata nga agi-deliver ka dagiti natang. Taaday nakgatangan. Dayta kakutong mo, manang. Makabagkat ka nga road. Naa. Sumurot kalatan. Wan man laangan. Dayjay lang Tamangan mo di nakapalubusan ni nanang. Anya ko maaga po asaan nakapalubusan, kat da kayo mati kadwa. Manuti may isa dito'y bibing ka, tata. Ay, 3 for 100. Balasang ko. Ay, ikandak man nga rod itiin nam, tata. Mabit lang what daw Ato'y matibayad ko, tata. Ang yaman na balasang ko. Ay, nakagatang akmatlaangan iti bibing ka pakapangpanganak unay. Ah, mapana kun iti ayan da tatang kan, Brian. Amangan no matagtakandan amang uray kanyak. Manang, ikanak man dita bibing ka ginatang mo. Alam da iti talo. Sagay sa kayo kada tatang kan, nanang. Bagim day tatalo. Wan Nagadungay. Makan mo nga rod amin day ta. iso nga rod aginatang ko. Yig mo tamay sa tabagik. Ay, manjak nga eh. Daytan ni, iso ti alaam mo. Grabe mata kinarawat daytan, manang Melody. Anya day jay. Nagbangsit mo ti mailutluto. Kaslapay kit din. Ay, apay ngamin adyakin recopteri daw itay Ay, hanya ngamin ay day nga ilutluto ni nanang. Nagmadi ti angot na. Apay asinipatlak nanang. Agin ka pailaan. Apay ti kunam ka day, jak nangag ti panagduldul itay. Garang ganjang ka, babae. Nanang, nagkatala na kasta. Nagsakit. Ay, nati kunakan ka. Sinaam ti boy premao. Saan nagpasikog ka? Danga ka, babae. Sana ka masikog, nanang. Aadala ang naikontra iti tiyan ko. Siyak pailaan ti lokwam. Nanay ko. Ala, agrobot ka. Tay tabit laang. Kuyogan ka mapan agpa-check up. Oras ang maamwa ka pudno ti atap ko ang masikog ka. Agsagana ka kanyak. Sukir ka nga, anak. Gusto na. Masagsakit, nanang. Gusto ko man. Uston tarupam. Igusugos kanto pa'y di ta simentaw. Salpag ka, babae. Anya ka diti mapaspasamak. Apay kabilam ta anak mo. Gapot agarang ganjang day tanga anak mau. Nagpasikog din. Anya, ay, puno ka diti bagbagatinam anak ka. Damagang pailaang matnupod now. Imbagak lang arudan. Kagap-gapo milaunay ang nagpa-check up. Suker. Awan sir-sirbim nga anak. Pakawan ang dako, matatang. Ay. Kat anya kumapay ngay. At daditan. Apay mo't nga men, adiyo na pagkadkadan tirik-rik na yo ay Tatang. Saan mo mapabasol ti inamitikas jay a reaksyon na? Nauray siyak makapungtutak mait. Yaman niya pa'y nga ron ngay. Uray nga taagpungtot, kandangran ka ita.
Saanan, amabaliwan pa iti amin. Pagkawanandak ko matatang. Manang, rumuar kan dito silid mo, tayong kamangan. Sana ka mabisin. Mangan kayo latan. Saan ka manan anangan itay bigat? Amangan wag sakit ka iti day tangar aramideng. Kunak mo't adyak mabisin. Amok akon kunam lang day tamanang. Sige nga rod, urayin naklangan ditoy. Tay nakmangala iti kanam. Ditoy kalangan amangan. Hello, Lily? Kumusta kan, Melody? Pasensya kan no sa anak-anak kasarong kardita balayo. Nagsakit ngamin ni nanang. Wen, okay laang. Maawatak, Lily. Kat, kumusta ni nanang mo? Medyo okay matantirik nana. Nasayaat nga rod no kasta. Sika ngay, kumusta ka matan? Sa anak nga okay, Lily. Ngamin, kagurguran ti inak. Ay, ano sam agay yam? Barang numumayat tumat laang. Wen, Lily. Ano sak? Tamok abasol ko. No apay akas jay ita ni nanang kanya. Manang, saan ka di nga itaamaamuan ti resulta ti licensure examination you a teachers? Wen, Brian. Apay nga rodakas laglaladot ka. Madanagan namin. Ama ano sa anak ang nakapasa. Ad-adan ama dismaya ni nanang kanyak. Saan nga min akas tati panunutam manang? Ikararag tayo kit di. Asapay la kumata nakapasa ka. Tabarang mapunas mo't ti sakit tinakam ni nanang kan ka. Yes! Yes! Congratulations, manang! No kasta, nakapasa ni manang mo, Brian. Untatang! Oh, ato'y kita niyo. Adanagan ni manang itilistaan dagiti nakapasa. Ay na, kablawan ka na ko. Tatang, agyaman na kiti Diyos. Ahaw! Giinarakop kay kadita kasla kay laguyaw. Ha? Unay kan, saan ka kadiya maragsaka na nakapasa ti anak mo? Aha! Pakaragsa ka kumagay, aber. Awan sir-sirbi na nakapasatan na si Kugan Mag. Awan malapa kay Ranudan. Salpag kiday. Nagbambanugan ngam awan pa kay Ranudan. Kainon una naman tinagpasikaw. Hay! Nagalaslakid din na itapa nagsasaw. Baybayan yung tatang. Di yun tutupan pa ni nanang. Nakapasa ka, ang mapayakas na tilangam. Ay, Rumbang ang maragsakan ka, ta nakapasa ka lakat nga rod. saan anan-anay ti kinaragsak ko? Gaputa aging gaita. Kagurguran ak ni nanang. Kanayo na nga ibaga nga awan ti serserbik nga anak. Sa bagay, pudnumot ngamin. Sana po no dayta. Ala, saan ka ngagsan? Kunak mo ngamin nga umay kan agnar iji balay. Tapno saan ka amakang itiag kakasakit asarita. Malipod iti inam. Sana mabalin. Ang mga nod adala ang akaguran ak ni nanang no aramidak data. Agano sakpay laang. Aging ga akabailak, Diego. Ay na! Naimbag pa dyan anak ni Mari Eme. Tanda pa kay Ranodan da kenkwana. Mangrugi man ang pangag ni nanang. Ay, anya manan ayat ibagbagam di tabakat. Ada ka pa iti sangwan at tibakan. Aman! Nagpaisuti bagbagak. Imbag pa'y na ijay ata nakastre ka ni ti trabaho na. Makatulungan. Saan apakpakan ang nakas ka nagiti dadoma di nga anak. Ay, Anya kalakid din aya. Mangan ka man. Sana tilalab-labidam dita. Awan lat pa ng respeto mo tan iti taraon. Apayan Melody. Nalpasa kong tatang. Sige, panawan kayo pa dito kusina. Ay na. Di kan tulaga min malaplapdan day tanghiwat mo abak-bakitan.
Kag pa'y sumatimbagak. Gusto may tapno mangrik na day ta sokir nga anak mau. Ay, anya ka lakit din ay Nasaya at may no iyawid mo ni Melody. Tanay, padagsan dito'y balay. Pasensya kayo la ko man, Nanang. No awan serbik nga anak yo. Saan kumamat nakas-takasakit ti panagsasawa yun, auntie? Saan ka man nakaslakalalaingan dita? Tano saan agapukin ka? Saan ko man nagsikaw day ta babae? Amo ko nagbindot kami. Saan kumakasta? Di ko kumamat Huston, iraman. Diego. Nagkadupay lang ay bagbagayaw. Alakit din! Irubwat yaw, nagitagargaret yaw, tagawig kayaw. Itay ka pa'y lang agsangsangit. Diyak lang amin malapdan ti bagik. Kas namang mga kupaylaan ti boses ni Nanang. Huston, saan na balik? Tanda ka nito balay. Awanan manggag mo ang makapasakit. Aginggat ka ano kagura nagtiinat, Diego. Saan pa'y laday tati panunutem? Asikasong ko tabagim. Bayam, apaman na makapagpasngay ka. Mapantanto sa rongkaran ni Nanang. Kaya't agdawat tayo ti pamakawan. Dear Mr. Lonely. Nay, itaman pa'y anay sarong ka dito'y paradaan sa nyata. Apay nila kay mau ayam na. Ay, awan anti, napanaki-seminar. Isumulagaya ba? Ay, wine. Madamag kuman. Anya day jay, anti? Nasurok sabot na makatawan yung agdidin na kiniwarin. Nga mawampay mo anak yaw. Ha? Asan mo kumatagidaksan day ta sa lunsod ka, ha? Saan matkit di, anti? Diyak mat amo, no apay nga gihingga ita katawan pay. Siguro, saan nga ita tinaytuding apanawen, amaaddaan kami iti anak. Anyamot kang tipada tao. Apay ka di manan. Kasano? Damagan dakit din. No apay nga awan pay laang ti anak mi kaniwarin. Idinto ang nabayag kami ngagdenden na. Hay, ti taong agpayso aya. Ang mga no ti ipagarup da kat jakpay kayat ti aganak. Saan dalaang mat nga mo? No kasano ti panagragot ko amaadaan iti anak? Kasta talaga ti daddo mga tao. Jay, saan da pampanunutan no makasair wenno saan da diti ibagada. Basta imbagada, nalpas. Warren, umanugot ako dito singasing mo. Singasing ko nga. Ama pantagpakita iti doktor. Sigurado ka kayat mo? Adabasit pa nagnervyos ko. Ngam, kayat kumat ama-amuan. No ada problema ka data. Tapay nga aging gaita katawan pa'y anak ta. Sige. I-schedule mo nga rod ti ipapanta. Kumusta nga dinapanan nyo, anak ko? Mayat mat nanang. Awan mo timbaga ti doktor a problema kada kami. Ay, kadasaya at nga rod ano awan. Wan nanang. Ngam, ay, awan mat laangan. Magagaran kami una yun. Addan tulat ta, anak ko. Ta imbaga mat nga imbaga ti doktor nga awan parikot kada kayo adwa. Ngam kanon tungay nanang. Kuma, addan iti kabiitan na panawan. Sanyata, apay nga tano padasam ti mapanagpailot. Ha? Amangan mo't no nababati matres mo, isa marigatan kang agsikog. Awan mat timbaga di doktor a nagpakitaan mi kaniwaren. Awan kastay padasam amin na pamuspusan Anya ti ammom, amangan no agmilagro, kat maaddaan kayon to, iti anak. Sa bagay, padasan amin awagas Sige man nga rod. Kuyugan nak to nga rod amapan di taayan ti bagbagam amabali na pagpailutan.
Apay akas na tilangam, Warren. Ada ka di parikot mo? Ay, Apay, ibagam na niya ti parikot. Saan mo abukodan? awan parikot ko. Kasla maupay akon. Anya ti pakaupayam? Amaadaan ta pa iti anak Manon na vitamins ti tinong tumarta. Ngam awan matlat ta. Saan ka kumamot amaawanan itinamnama, Warren? Anya ti amutang ay? Amangan no inton sumaruno alawas, wano bulan, kat adnan ton. Diakon kaya timang namnama. Nauma akon. Apay ko maamaupay, kat nabiit kayo pa'y matanagdan na. Adan to pa'y amamok nga agasawa, asa nga pulon at awanda nga agdandan na, sadan to laang naagdaan iti anak. Isumati ko nakan kwa na. Jakman amo? Talagan sa ama upay. Naglakamot tan amaupay no kasta. Manulaang matatawan nyo. Nakurang laang adwa atawan. Ay, amo matan. Magagaran ngamin una yan ni Warren, amaadaan kami iti anak. Warren, anya nga tanong mga punta iti ibilang tanga anak ta. Anya. Kayat mo ti agayuan iti saan mo adara. O di, mangkita ta iti anak ti kabagyam, wano kabagyak ang mabalintang ampunan. Saan akas kalakana ti ibagpagam? Ado a papeles ti kasapulan nga isagana. Isu nga rod amang kita tan iti anak ti kabagyan ta. Diyay marigatan amang biyag kadagiti anak da. Ladingitag sa nyata. Ngamtyak kayat. No agaywanak man iti ubing. Ti kayat ko, kat nagtaod iti darakan lasag ko. Anyang ata ti aramidag. Inaramid ko matamin ang apamuspusan nga maawan lata. Ay na, saan ngamin aday tati ururayan nyo Ad-adda maupay kayo no kasta. Relax ka kadila ang anak ko. Saan mo asagsagaan ti panagsikog mo? Mga numais-stress kan, iso asaan ka nga agsikog. Unay mo't ngaminan ay ti kastoy. Kasla saan ka mata na mapanagtrabaho? Nagikatakpay lang iti trabaho anti, tapno makainanak basit. Ay kasta, ay kawan na, ay saus, naskan nga aramidam amin awagas, tapno may paayam iti anak ni Warren, tapno di nakakat isukat. Ha? Ay wang balasang kau, narigatan. Amangan numaklat kan tulangan, no adagaya man sa balay ang nasikugan na. Ha? Sige, ante. Panawan kayo pa dito, Istor. Ay, uray siyak. Agawid ak mo laangan. Agkuyog tan. Sana balay, tamay-may sa laang magtipag na anta. Nagbayag kan? Kaday talaang matiin ka ginatang? Kasano, naranak ni Auntie Linda. Kat, nagis-istorya kayo manan. Kapilitan Alangan mo't ajak pansin jay tao kat nagsao. Ay na, sobra mati pa nagsasao na. Puro negatibo amin. Kat talaga matakas dyanan. Isu nga ado ti ka aruba a makagurakan ko ana. Gapo iti dayjay nga ugali na. Wen nga rod nalabas mo't no dadoma. Di na panunutan na makasair dagiti ibagbagana. Manipod nag-resign ka na iti trabaho. Manmanutan ngagkita. Wen nga rod, may kawa akpay kit din. Ang anyay nga rod. Kat, kumusta mo di asawam? Saan ka di ang naibagam idi ang maup-upa yun? Wento niya. Kinapudno na. Likliklikan miya pagsaritan ti may papan iti anak. Kasta? Wento niya. Manipod na ibagak kan kwa na nga agampon kami. Diyakon madakdakamat kan kwa na ti may papan iti anak.
Tama nga no adalaang adumagsantirik nana. Lakay! Lakay! Oh, apay. At good news ko kan ka. Anya day ta. May sakan ton anaan-anay nga ama. Ha? Waren. Ay, gap-gapok launa iti doktor. Agdadagsan akon. Kasta ka di. Oh, apay kasla saan ka mat amaragsakan? Ha? Ay, saan man? Maragsakan ak sa nyata. Naklatak-laan ngamin. Iso ayak amo, no kasano ak nga agreak. Kamao dyan, na. Addan tinabayagan at tartarigagayan ta. Maaddan tan iti anak. Apa man ang makapagpasngayak. Mabalintan ton ti agkasar. Masikong ka, sanyata? Ay na, nagsaya atan no addanton ti apo ko may. Wantatang, nanang, nakaragrag sakak. Kunaklakit din, no jakon may payan iti anak ni Warren. Kahit salwa na mga raw ti bagim anak kao. Narigatang, sapay ka damom ti agsikaw. Wantatang, Ay na, kasla magagaranak paikit din amang uba iti agbalin nga apo ko talakay. Excited ka launay mat, bakit? Inaw da pay laeng. Dayta panang saklot mount ibagbagamat di ta abak-bakatan. itaman pa'y anala daw ka nagawid, Warren. Agat arak ka? Ay, pasensya kan. Sana ka nakapagkadkad ka dagiti kakadwak. Alang arudan, ingkag sukatan, tay nakmatan isagana ti pangrabyan ta. Sikalatan ti mangan. Sana ka mabisin. Ha? Inururay ka pa himat? Sa ita, di nakadwa na mangan? Pasensya kan sa nyata. Sige. Tao muna ako ni Tisilid. Kaya't kon ti agina na. Ada ka ti parikot, Warren? Ha? Masansan nga na makita ka nakaad-ad dayo ti nakaiturungan ti matang mo. Akas laman, ada na unag apang panunutam. Awan mat. No ada parikot mo, ibagam ko makanyak. Duata amang sulbar, no anyaman dayta. Awan sa nyata. Sigurado ka? Saan ka kumamot nga gilimad kanyak? Awan ilimlimod ko kan ka sa nyata. Anya nga dayta imatyo, tatang? Naatakar des na kaong. Napanagburas tinayaw. Adumat nga main, iswan ang yaga ko na iti pangramanan yaw. Ay na, agyaman ak tatang. Makasidak matlangan iti kardis. Daw kisanday tan, iso nga ilutom taon, tasaan ang maikatiraman na. At damot ten kamatis kan pitsay dita. Agyaman ak kadagito ay tatang. No babae ti agbalin nga anak ta, siyakto ti mang panagan. Ngam no lalaki, si kanto. Ha? Kunak, no lalaki ti anak ta, si katimang panagan. Ay, una. Kaslasaan ka man nga excited ang maadanta iti anak. Saan mat Kasta ti madmadlaw ko kan ka. Nakatamtam na iti panakilangan mo kanyak. Kas kumaita, itayak pa'y ngagsasao, gamkasla awan laang kan ka. Pasensya kan sa nyata. Nasakit lang namin ti ulok. Tsak amo kan ka, Warren. Sige, maturog tan. Masurunak ka ni Warren. Kaslasaan nga excited ang maadan kami iti anak. Ha? Apay manen. Basta, kasta ti madmadlaw ko kuana. Ada pa jagon daway ang makita ka may ang. Ngam na agdamagak no apay, awan matibagana. Kinasaritam ko maa itinalapat. Amangan mo't no da parikot na.
Awan mat nga rod ti bagana. Iso ang masurunak pa yan kenkwana. Ni Auntie Linda man ang timasambat ko. Nay! Naggapuam nga isan yata. Ay, ijay man ili, Auntie? Ah, nay. Madlaw na talaga na itatsan mo Ay na, imbag ta nagsikog kan balasang kaw. Ha? Ay sos, no saan pa'y lang Amanga no nagsapulan ni Waray diti sa bali sinikugan na. Da kayong mat, Auntie? Saan to nga ramidan ni Warren dayta? Ay, saan ka ngagsigsigura daw sa nyata? Adaw tinay matangak akasta. Kasla jay ada di tadaya ni Simon. Idi na amuan na alupos magayam ti asawa na. Insinanan. Nagsapaw iti sa balay. Iso nagasat ka pailaang. Tanagsikog ka sa nyata. Nabartag ka? Kunam nga do overtime mo. Anya nga day talaga managawid. Pangawanan na kumasan yata. Ala, iadam dita sofa. Taynak mangala iti paglabar mo. Saan? Dito'y ka lang. Aday podnokon ka. Saan na nakabaulan di konsensyak? Anya kan di day tangay bagbagam Warren. Oh, pagawanan na ko ba? Diyak ang gagarati amin. Saan ka maawatan? Laulawagam. Adda na si kuya kasabali a babae. Anya? Pagawanan na. Nabarta ka kiti. Kadyak na sarkad ang tiriknak. Kad nailawan kami. Ngam isa patak. Naminsan laang anailawan kami. Naminsan man wano namin Liniputang naklatawarin. Isong ngarod at umawdawatak ita iti pamakawan kan ka. Tsaka mo, Warren. Nagsakit na ito ngay naramid mo. Kasla madudog ti puso. Nagsakit. Sorry. Amo ka sana mapunas ti balikas sorry. Ti sa amarikrik na mita. Huston day pa nagsangsangit mo, anak ko. Payakas to'y tinapasamak nanan. Sanyata. Anya ti rumbang nga ramidak. Amok ngawan karbangak amang tagal ka ni Warren. Kaputasan kami aligal nga agasawa. Ay, ibagbaga na mo't kami kan kaidi nga agkasar kayo. Ngamsikabot ti mangitantantan. Adamot kit di pagsayaatan na saan kayo ang nagkasar. Nang runak at kasta tinapasamak. Nanay. Kat damagam iti dayjay awaren. No anya ti plano na ken ka. Ken iti babae anasikugan na. Amo ti Diyos asikatay ayatag sanyata. Tsaka mo, Warren. Sanyata, mamati ka kumait ibagbagak. Kat, anya itati planom kada kami tinasikugam. Kasaritak ni Winnie. Sustento laang ti maitid ko kadakwadang agina. Kat, kasanuno saan nga umanugot? Kasanuno ibaga na nga ikasar mo? Si kalaang ti kayat ko nga ikalay sa sanyata. Ala, ingka kasarita dayta na si Kugam. Kat no ibaga na nga itakder mo ti dayaw na. Itakder mo nga rod. Baybayan na kami nga gina. Naimbag na aldaw kada kayo amin, papagayam no addaan kayo iti puso inaluknain, at sardan kayo basit, tada dito'y atalo ipakasaritaan kit saan nain ay drama.
Pakasalitaan dagito iti pamilya, panagayat, panag-asawa, pamati, ken dagiti sudat saan makitandem na bayad maritnat. Adda dagiti tao kumiti talata kaslanapitsa, nem iti unagda, agpupukawan ti puso dapo iti sao ti inanat, panaglaplipit ti ayayatanat, wano ti inaldaw panakabanog iti unag ti bukod na ipaddaynan. Ket no din gan mo dagitoy, saan mo maliklikan makuna iti bagim, apo, kasano aadbalin kasta kasakit ti ayat no ti adsugat ket isupay lain dagiti tao ipadnanamaam. Ti umuna ket pakasalitaan ni Melody, may sa ibalasan manipud San Fernando, na union, inakatulpusan tin agu ulay iti resulta ti licensure exam tapno adbalin maestra. No kitain mo iti luay, kasla adda amin rason tapno nalagsak ko mati pamilyanat. Adda anak nagsakripiso, nagadal, nanibdul kadagiti adu riga tapno maadaan iti masakbayan. Niyam iti balayda, saan iladsak ti kangunaan eritna ni Melody, no dikit buten. Buting iti sa uti inana, buting iti panafusda, ken buting tati lalaki na ayayatan na, ni Diego, ket saan kayat ti inana. Ay papadayam dakela sakat dayta. Tano abilo ka iti aruda, ti balay kumati umuna ipagtulungan. Niyam iti kasasaad ni Melody, ti balay ket nagbalin ay lugar pakasadanaan ti panangpalalo ti puso. Adda ama manawat ken kuana, niyam ti inana, kasta unay ti kinatangken ti puso, niti panagayat ni Melody ket kaslabidad masapulad dusan. Ti suri ni Melody, uray amo na isaan maikan iti pabor, at kikita latakan Diego. Saan daputa kayat na isukidan tinadanak, no di daputa adda puso maadayat ken adnamnama mabalin medline maawatan iti udina. Ndiyam no dagiti sekreto ket umadu, dagiti danag ket sumasaruno. Idinan ludi rumuad dagiti padilasinan masikog isuna, saanan nalitlikan ti kinapudno. Nagdua-dua ti inana, pinilit na at pa-check up, kit idina ipanagnet masikog ni Melody, ay daydiay ikanito ket kasalan na bulak ti amin. Indes esaddan ti anak na babayan iti pananarako, sinabat na babayan iti pultot ken nasakit asasaw. Ket napapatay pa sugat, papadayam, idinaamuan met ni Melody nakapasar isuna iti exam tapno agbalin maestra. Data pumati aldaw ti ragsak, aldaw ti panagpanakel, aldaw masapun na ibaga ti ina, anak ko, nagbalidikat. Niyam saan? Ta iti mata ti inana, ti panagsikog ni Melody ti nanabong iti amin nagunod na. Nakapasa isuna, niyam kasla natalo data. Adda diploma iti masakbayan, niyam adda sugat iti puso. Ket dito'y sumlek ni Diego, saan lain ikas lalaki na adayat, no dikit kas tao iti makder idi kasapulan ni Melody ti mansalaknib ken kuana. Tinala na isuna manipud iti balay napno iti sakit, ket namgugida imanbawon iti bukod da ibayad. Nakanap ni Melody, niyam saan pa'y inaan-anay ti ladsak, taulay ti apop ti inana ket saan pa'y lain inaawat iti puso. Dandani may sa itawan, niyam nalamis pa'y lain ti panakitungo. Ket dito'y ti kasakit, di ba? Nabalin na at balin kan na ina, nabalin niya at balin kan maestra, nabalin mangrudi kan iti baro biyag, niyam no ti bukod mo inakit saan pailain mangarakop ken ka. At dalata parte ti pusum ikasla agul uray iti ruangan saan malukatan. Niyam ti adal ditoy, saan masapul balbaliwan ti sakit iti putot. No adda tiempo kasapulan iti puso ti inatap no lumuknin, adda met tiempo kasapulan ni Melody tapno agbiag saan madadayal ti arapapna. Dati pamakawan ket saan pananlipat iti sakit, no dikit pananpili na saan mo palubusan ti sakit manitulay iti amin masakbayan mo. Ket no day taket sakit iti nagbaetan ti inakananak, ti sumaruno ket sakit iti nagbaetan ti babay, nanamnama iti anak ken ti lalaki, nan bulak iti pamatina. Nisan yata ket adaan iti lead and partner ni Warren. Dandani dua itawan da isang sa kamaysa, niyam awan pailain anak dat. Iti kultura tayo, papadayam, amo tayo no kasano kadalas daditi sa lutsod ti kabadian ken karubat. Apay awan payanakyo. Kaano kayo adanak? Adda ka di problema? Kadagiti daduma sa lutsod lain. Niyam iti may sa ibabay nanangguna itarigadaya nati at balin na ina, tunggal sa lutsod ket kaslabaset bato maibato iti puso. Nisan yata, saan basta at kalkalikagum iti ubin daputad sa ti karubat. Kayat na ti anak daputa kayat na marit na ti kinaina manipud iti bukod na darakan nasad. Adda na ni sinasin iti adopsyon, niyam iti puso ni sanyata, adda panagkalikagum saan ti basta mapupaw, kayat ko ti anak nadtaod kanya.
Kit data itarigagay na nitunda kadakwada na at patinda iti doktor at tumal iti vitamina at padas kadagiti wadas at kararad agulay ken. At namnama. Nem kabayatan ni sanyata ket at kapu iti puso gapu iti panagulay niwalan kit inot met na at balin inalamis. Adda pa nakailanlan ni iti tilos na, adda kinaulimit iti subat na, adda kaslaawan iragsap na iti banad iisuko mati ragsap dana at duat. Kit data ti makabuten papadayam. Tano agayat ka nasanay ka ibasayan ti matati tao. Amom no adda bambanad isaan na ibadbada. Kit idi na amuan ni sanyata imasikod yan isuna, kasla data kumati aldaw imasapul na agkuyuda tumangad iti langit ken nadyaman. Kasla amin ipanagulay, amin iluwa, amin isaludsod ti sabaliket na bayadanan. Nemno impakaamuna ken waren, saan idata ti reaksyon ininamnamana. Saan idede radsak inaranyad. Saan idede lalaki makarakot ken kuana ikunana, adinanakan, ay ayatan ka, adda anakta. No dikit adda panagduadwa, adda ulimit, adda adlamin ikinapudno. Ket idi na iparang tipudno, nakaluunay, niwalan ket nakapasikog iti sabali ibabay. Ay, kasano mo awatan data? Iti kanito iti unad mo ket nanawawit iti anak na, iti kanito iladsak kumati at tulong iti padtaynan nyo, adda sabali met ti babay na agaw awit iti bumati bidut na. Kinuna ni Warren may salain bidut, daputa na bartet. Niyem papagayam, adda dagiti bidut saan basta may lawlawat iti nabalteka. Tati may sa ikanito ti kinaawan pa ng panunot ket mabalin mandadayal iti dua ibabay, dua sikog, dua masakbayan, ken dua ubin saan pay na amo ti deribok, nakasaganadan na at subli iti biyadda. Nisan yata ket saan lain nasaktan daputa nagliplipit ni Warren. Nasaktan isuna daputa ti panggat na ibu pamilya ket nagbalin nabinay. No itultuloy na naayatan ni Warren, masapun na isubatan ti saludsod nakasakit unay, kaya kadina ibinay ti lalaki ninamnamaam ibukod mo. Kaya kadina awatan ti anak mo ket adda kabsat na itirwa ti lalasyon nyo, bumati panaglipat na ken ka. Ket dito'y umay ti balakad ti inana, saludsudan na ni Warren no siya sino ti piliana, ndem saan met, leptipatan iti sabali ibabay ken ti ubin na ket kasapulan met ti responsibilidad. Tati ayat no pudno saan basta panagpakawan. Kasapulan ti kinapudno, ti panagbaton, ken ti panagpili saan mandadal pa iti adu itao. Ti sakit ni sanyata ket saan inalaka, nem iti daytoy sakit, makita tayo ti may sa ibabay masapul mansalaknib iti bukod na idignidad. Tano ti pamatiket na bulak, saan mabalin ipilit kaslaawan ti napasama. Nasapul ikitaan ti sugat, awatan ti pudno, ken pilian ti dalan isaan manibaba iti bukod ipatay. Ket iti maudi, adda met pakasalitaan ni Frankie, may sa ilalaki na impadarup na iti panagayat ket makaanayan tapno maipuspos ti may sa ipanag-asawat. Sakbay pa ti kasal saan ikayat ti inana ni Chelsea. Nakita ti inana ni saan unay makikagkadwa, kasla nalamis, kasla awan panaglayam iti familia. Nem ni Frankie, kas kadaditi aduma agayat, pinili na ti mansalak ni biti babay na ay ayatan na. Ay ayatet isuna, kas tatirik na ti puso. Ket no agayat ti tao, daduma saanan idin dyan daditi pamilin ti adlawlaw, uray no dagiti adlawlaw ket addamet nakita saan mo pay kayad kitaan. Nagkasarda. Nanggudi ti biyagda idua. Nem ditoy, inot inarik na ni Frankie, ti panag-asawa ket saan lain panagsasaad iti balay isang sangkamaysa. Saan na panagkuyod matulog ken nagriin. Ti panag-asawa ket inaldaw panagbibinadan. Ti panag-asawa ket no mabisin ti maysa, adda mansadana, no nabanog ti maysa, adda manawat, no marudit ti balay, saan maysa lain ti agkuskus, no diket at padada mangaywan iti padtaynan. Nem ni Chelsea, masansan matulog, adibadbada nabanog, saan makaluto iti umno maoras, ken ti balay ket dad dumapasla saanan maasikaso. Agsikog isuna, isu masapul met ti panakaawat. Pudno, ti panagsikog ket saan inalaka. Adda sakit, adda banog, adda pagbabago iti body. Nem iti panaglikna ni Frankie, saan na inday ti problema. Ti problema ket kasla isulain ti manawawit iti amin. Adu ibesas nanid na ti nabanogat, nem basit ti panagkita kan kuana no kasano met. Isuna mabanog. Ket iti may sanaal daw, nabisin, nakapsut, kinanamnama iti simple dain makan iti balay, nem awan tinarnos, dito'y nanggudi, sams direk nana. Saan igapulain iti makan?
Dapo data iti panakarik na saanan ay maasikaso, saanan ay mabigbid, saanan ay maawatan. Ket iti si manpet ti inanaket nakita ti kasasaad ti balay, dagiti gamit asaan inaunos, ti adlawlaw ibumblat, kasla imadupay ti bayan ni Frankie. Saan daing isuna na pungtot ken Chelsea, nabain met isuna iti bukod na pamilya, takasla amin daditi patigmaan ti inanasakbay ti kasakit at palang ipud no iti samona. Ndem dito'y met sumet ti napatay panunot, no ada bidot ti asawa, saan ikayat na isawan ay mapukawan ti ayat. No ada pagkuranan, saan ikasapulan dosaan iti pungtot. Ti pamilya ni Frankie ket na nipaladit ken kuana awan ti terpekto. Ada asawa nabanog, ada asawa saan pay inasanay iti responsabilidad, ada asawa masapul susuluan, nim ti pananisulo ket saan kuma ikaslapan ng daday. Masapul makisarita ni Frankie, saan manibalas. Nasapul manibada iti sakit na, nim saan mansugat. Nasapul maawatan met ni Chelsea, di ti panagsikog ket kasapulan ti aruda, nim ti panag-asawa ket kasapulan met ti panagbibinadam. Tano dua kayo nan rudi iti may sa ipagtainan, dua kayo met kuma iman salbar iti data. Ket no pagsasalunuan tayo da dito'y atalo ipakasaritaan, makita tayo iti drama ti bayad ket saan ikanayon idakel ti ruginat. Daduma man rugi lain iti inaisaan na umawat iti ayat ti anak na. Daduma man rugi lain iti saludsod ti karuba no apay awan payanakyo. Daduma man rugi lain iti saan inaunos ikusinakyan may say tao inabisin. Nem dagiti basit banad no saan matarimaan at balin dakel sugat. Ni Melody nasusulo na iti pamilya ket mabalin mansugat, nem saan masapun na at balin isuna itao napno iti pungtut. Ni Sanyata nasusulo na iti ayat na awan kinapudno ket mabalin manggulat iti amin inamnamat. Ni Frankie nasusulo na iti panag-asawa ket saan lain panagayat, no dikit panagtrabaho, panaganus, panagsasarita, ken panagbalbaliw. Kit da tayo'y dumdumdid, mabalin ni kitan tayo ti bukod tayo ibed kadakwadat. Adda ka di tao'y masapul nawatin. Adda ka di sugat masapul asawan. Adda ka di pamakawan nabayad yan nakatapdar iti ruangan ti puso tayo. Ta iti kamudianan papagayam ti ayat kit saan napudno gaputawan sakit na. Ti ayat kit napudno no ulay adda sakit at susuro data imang salaknib manawat ken manbamon nanen.